O watwi rok bo jalo no, watwi rok bai khe thang. Ta thangna ma nai nai ta. Sabo nwng oro tam khai tongmasa lama rogo biyang ni bo oro phai kabui tongmasa. Sabo nwng oro lama rogo phai kabui tongmasa biyang ni nwng. Ano ani nok borok ano jobordosti kaina naio. Ang amo se thana jaga kwrwi ang boro tongnai ang tabuk amo bagwi no oro aswk ma tongphaio. Uff, abo to belai chaya kwlai jobordosti kai naima to. Ako nwng tak biyang thangwi tongwi no sangkhe. Ang tabuk rogo boro thanai ta boro chanai ang tabuk. Ang ta oro kaijagwi mwsai kho ano ang pora porima jora se ano amtwi khe adang madang ano borok khaio. Ang tak tai tam khaisinai hakhe ma tongkha tai ko thangna jaga kwrwi hwnkhe ang boro tongna sa. Nwng ek kaj khaisidi, nwng tamo thana jaga kwrwi hwnkhe ba nwng ano himsidi. Ang bo sai tongo, ang bo swngjak tongkha. Dol hisabwi tonglai ta, haiphano hamya ta uansukdi. Ako nwng tabuk thana thangya, abo nwng uansuk naisidi. Ani thangna se lama tai kwrwi hwnkhe ba, nwng bo ano himdi hwnkha ba, ang nini aro ma thang tongwi sai friend hisabwi bo hwnkhe ba, tai tam khaisinai sa. Ako nwng oro ta bwrwi borok tam khai tongsa lama rogo himdi. Hwnkhe nwng ri rok tubuya na laha? Tubuliya. Hwnkhe ang phar bazar thangwi ri gwnai kainwi se paina hai tongthokwi badin phaina. Gori kana gori slai kan pai debo. Ma nas nai amle ta nas to hija sa as nang ya les kwbangma kang ang ro. Ang to nono sip siniya ko bui rok kunu hamya rok rok sungno uansukno jani. Kunu uansukya amo tamung tongsa dol hisabwi tongphaima ba. Ako nwng ri rok swlai di ang nuka aswk tongmano. Tang khai tongsa, ba nwng bo nogo mama berliya. O, iko nok rogo samung tongmala, boro berai mansina sa, watwi wai tong khe thang jaliya ta. Sab sab bwrwi, tei hai kheno. Tu boro bwrwi ang tubui tongna sa, abo lama malai se, tubui ma hai se problem gwi. Tam problem leng khe bo, ni bwrwi jak buja abo, bahai khe abo twi hai khe bono. Sai khna rwna ba, ani dolong bo tamsuk kok khui ton ba. Ba rwra kok rwna, tabuk nwng beng thanai abo sadi. Thangye kon jaga ani rwsa phaimani, bwrwi nugo khe bani do, swng nai khe ta sabo hwnwi. Ako, thebung chele hindi, taglai thebung ma chaya balokha. Ang thangla khe mwtai nwng thang sidi, ang themung rok chana muchung ya aswk kaham khe tabuk. Nwng thangwi alka borok tong phano chai sidi nogo borok rok tong mala. Ako nwng kaisa nogo mama. Ang thebung chana muchungmani ang phone chaisini sasung. Doda. Chana muchungma bahai deba. Ang olo chalai nang khe. Tang nok bwrwi borok bo sokphaijak. Agi sa kosto khe chai himani ta tamo chanai sidi. Mani. Uff, ang uansuk kwrwi. Abo hai exam rok gana nogo thang porigina. Bwrwi tamo tongkha aro motor son khaimaya na le thang samung khaimaya na. Nwng motor on khaimaya na tura ang khairwno. Sawi marwli ang kha buphuru khanang pikha. Sarwk manrwli ang kha o buphuru khanang tikha. Tam dai kitana waisi purni mre kha thamane phai ko deba. Phai ko aphuru theke. Nwng si bo jabardasti kai nai khe bo ta poris tongo bini porno joros tabuk. Tam kai jina jor diba bini. Nwng si nai nai bini pata. Bwrwi borok to bini thang tongkha. Ma se khe kaka ble. Kon jaga thangya. Ang bini dara gunda hinwi bo ano semano. Bo beng thana tongsa bo. Hindi chol bon naitu lagina. Bo biyang thangkha sa, bo chwla rok no thangkha sa. Bo Beng thangkha sa, bo chwla rok nogo thangkha ta. Ang se tongo. I, bono manjak kha tele, o chwla no tangnai, bono tangnai mendra. Ta buri ta sai joro ko bukhe. Ungla te bo, loi sari la khas kharnai amtwi khe. Kok khna ka ma bunai ble. Amtwi khe ya le. Kok kaham khe bujugwi sa nango bono, amtwi ta wngdi mwnai. Tabuk thik ya bono bujukmani. O bolong no swngnai lengya. Hei, hei, thangla. O bwrwi nono. O, aro nung hai kha. Bo, bo, aro. O, aro. Omo da jonaro bwrwi tongnai bwtha songsinna la. Naithok phaikha ta. Omo bejak wngnai da jolal khe bujaknai bwle bini chaya khe kwrwi. Mora rok se saliya. O, borjo nung ma halyang kang pogwi thangna ta, dar ni bini tamna kwlai ba. O, iko chwng bini dar song kwlaio. Uskang bini dar bai kok banglaiwi phailima se chwrai nok ni ongkhorwi. Ambugwi natok phaimani. Dar ang nuni nugya ko thang ang. Dako. Oho, no sarang kisa phano kok disturb wng jaya da? Tamo disturb no tong da kitno. Bini kok kisa kwchajak. Abo kono tong ta bwrwi kono sini o ta. Bini ban logi a chwrai naising lagi hadi. O dajla nan chwla mangnwi rok naituk tong sabjani. Ha, sabo chwla mangnwi. Sab gade. O chwla mangnwi. Abo dara soksing khna. O, nini dara song da, hwnkhe bor ta bor phas phai mla naituk laiwi. O, nwng or da ha? Oi, nwng bwswng chwla chwla ha? Nwng chwla chwla. E, nwng kola kola, hai jing tam nwng bosia sa, ha? Sab tam noro ano hai bang khabari tong tong ma. Nwng an mwnai no boro manwi to hai sa ha? Nwng bin chwla de bin chwla ya sala? Are obo nwng bo buji masa saya khuble, ang ayang tuition thang lama malai hwnkhe ba twi hwnkhe ta. Ama sing da bujang bul, ning da bujang bul. Tam sing chwrai chikon sa da bujang nane, samyang nane. Hoda. Nwng gana kwrwi khe kha srang yani. Nwng gana kwrwi khe kha. Tamo lai khe. O bwrwi bai tai ma try ta khai di, ni kwthwng nai. Tabuk aswk last kok. Ang bono aswk kha phurwi tongma le bini darung song phai tong thangsi. Ang kok bwkhani kok se sajale hwnkhe ba tei tang.